E matai ni vola i Paula na iapositolo vei ira na kai Korinica. Wase 1. Ko i au ko Paula, sa kacivi me iapositolo i Jisu Karisito, ena lewa ni Kalou, kei Sosiceni na wekaqu. Vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu ni Kalou era sa tiko mai Korinica, vei ira sa tu vata kei Karisito Jisu ka sa vakasavasavataki, era sa kacivi me ra yalo savasava, kei ira kece ga ena veiyasana kece ga era sa masuta na yaca i Jisu Karisito na noda Turaga, io, na noda kei na nodra tale ga. Me yaco vei kemudou na loloma kei na vakacegu mai vua na Kalou ko Tamada kei na Turaga ko Jisu Karisito. Au sa vakavinavinaka ena veisiga vua na noqu Kalou ena vukumudou, ena vuku ni loloma ni Kalou sa soli vei kemudou ena vuku i Karisito Jisu. Ni dou sa vakavutuniyautaki ena ka kece ga ena vukuna, ena vosa kece ga kei na vuku kece ga, me vaka ni sa vakadinadinataki vei kemudou na itukutuku kei Karisito. Ka dou sa sega kina ni uasivi sobu ena dua na isolisoli vakayalo, ni dou sa waraka na kena vakarairaitaki ni noda Turaga ko Jisu Karisito. O koya ena vakataudeitaki kemudou me yaco na kena ivakataotioti, mo dou tawa cala ena siga ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Sa dina na Kalou, o koya sa kacivi kemudou mo dou nona itokani ni Luvena ko Jisu Karisito na noda Turaga. Ia kau sa vakamasuti kemudou, na veiwekani, ena yaca ni noda Turaga ko Jisu Karisito, mo dou tautauvata kece ga ena vosa. Ia me kakua vei kemudou na veisei. Mo dou veivinakati sara, ni dou sa lomavata ka lewa vata. Ni sa tukuni kemudou mai vei au, kemudou na veiwekani, ko ira na lewe ni vale i Kiloi, ni dou sa dau veileti vakai kemudou. Ia na ka oqo kau sa vosa kina, ni dou sa kaya yadua, o i au sa nei Paula. Ia, o i au sa nei Apolosa. Ia, o i au sa nei Kifa. Ia, o i au sa nei Karisito. Sa tawase beka na Karisito? Sa vakoti beka ki na kauveilatai ena vukumudou ko Paula? Se dou sa papitaisotaki beka ena yaca i Paula? Au sa vakavinavinaka vua na Kalou niu sa sega ni papitaisotaka e dua vei kemudou, o i rau ga ko Kirisipo kei Keio. De kaya e dua ni dou sa papitaisotaki ena yacaqu. Au sa papitaisotaki ira tale ga na lewe ni vale i Sitifana. Ia kau sa sega ni nanuma ni kau sa papitaisotaka e dua tani tale. Ni sa sega ni talai au na Karisito meu veipapitaisotaki, meu vunautaka ga na itukutuku vinaka. Ia ka sega ga ena vosa sa vuku, de vakatawayagataki kina na kauveilatai i Karisito. Ni sa ka lialia vei ira sa rusa na kena vunautaki na kauveilatai. Ia sa kena kaukauwa ga ni Kalou vei keda sa vakabulai. Ni sa volai, au na vakarusa na nodra vuku era sa dau vuku, ka vakatawayagataka na nodra yalomatua era sa dau yalomatua. E vei na vuku? E vei na vunivola? E vei na dauveileti ni vuravura oqo? Sa sega beka ni vakalialiataka na vuku ni vuravura oqo na Kalou? Io, ni sa vuku tu na Kalou, a ra sa sega ni kila na Kalou na kai vuravura ena nodra vuku. Sa qai vinakata na Kalou me vakabulai ira era sa vakabauta ena vosa vakalialia. Ni ra sa taroga na ivakatakilakila ko ira na Jiu, a ra sa vakasaqara na vuku ko ira na kai Kirisi. Ia keitou sa vunautaki Karisito ni sa lauvako ki na kauveilatai. A ka era sa tarabe kina ko ira na Jiu, ka sa ka lialia vei ira na kai Kirisi. Ia vei ira ga era sa kacivi, se ra Jiu, se ra kai Kirisi, na Karisito na kaukauwa ni Kalou, kei na vuku ni Kalou. Ni sa ka vuku na sesewa ni Kalou ka sa uasivi vei ira na tamata, a sa kaukauwa na malumalumu ni Kalou me uasivi vei ira na tamata. Ni dou sa raica, na veiwekani, na kena ivalavala ni nomudou kacivi, ni sa sega ni lewe vuqa era sa vuku vakayago, sa sega ni lewe vuqa era sa kaukauwa, sa sega ni lewe vuqa era sa turaga me sa kacivi. Ia sa digitaka na Kalou na veika vakalialia e vuravura, me vakamaduataki ira na vuku. Ia na veika sa malumalumu e vuravura sa digitaka na Kalou me vakamaduataka na veika sa kaukauwa. Kei na veika vakaisi e vuravura, kei na veika e beci, sa digitaka na Kalou, kei na veika sa sega wale ga, me vakarusa na veika sa tudei. Me kakua kina na tamata me dokai koya e mata ni Kalou. Ia mai vei koya ga dou sa tu vata kina kei Karisito Jisu. O koya sa cakava na Kalou me vu ni vuku vei keda, ka vu ni vakadonui, ka vu ni vakasavasavataki, ka vu ni bula. Me yaco kina na ka sa volai, O koya sa vosa doudou, me vosa doudou ena vuku ni Turaga. Wase 2. Ia koi au, niu sa lako yani vei kemudou, na veiwekani, au sa sega ni lako ena vosa vinaka se na vuku, niu sa vunautaka vei kemudou na vosa sa tukuni kina na Kalou. Ni sa dei na yaloqu meu kakua ni kila ena kemudou maliwa e dua na ka tani, ko Jisu Karisito duadua ga, kei na nona lauvako ki na kauveilatai. Ia kau a tiko vata kei kemudou ena malumalumu, kei na rere, kei na sautaninini levu. Ia na noqu vosa, niu sa vunau, sa sega ni ia ena vosa vakaveitemaki ni vuku vakatamata. Sa ia ga ena kena vakadinadinataki ni Yalo Tabu, kei na kaukauwa mana. Me kakua kina ni tu na nomudou vakabauta ena nodra vuku na tamata, ena kaukauwa ga ni Kalou. Ia keitou sa tukuna na vuku ena kedra maliwa era sa yalomatua sara, a sa sega ga na vuku ni vuravura oqo, se na nodra vuku na turaga ni vuravura oqo, o koya sa yaco me ka wale. Ia na vuku ga ni Kalou keitou sa tukuna ena ka vuni. Io, oqori ka vunitaki e liu, ka lesia na Kalou ni se bera ni caka ko vuravura me da vakalougatataki kina. Ia ka sa sega e dua na turaga ni vuravura oqo sa kila. Ia kevaka era kila, era sa sega ni vakota ki na kauveilatai na Turaga vakaiukuuku. Ia sa vaka na ivola, sa sega na mata sa kunea, se na daliga sa rogoca, ka sa sega ni curu ki na loma ni tamata, na veika sa vakarautaka na Kalou me nodra era sa lomani koya. Ia vei keda ga sa vakatakila mai na Kalou ena Yalo Tabu, ni sa dikeva na ka kece ga na Yalo Tabu. Io, na veika titobu ni Kalou. Io, ko cei na tamata sa kila na ka ni tamata? E yalo ni tamata ga sa tiko e lomana. Sa vaka tale ga kina na veika ni Kalou sa sega e dua sa kila, sa kila ga na Yalo ni Kalou. Ia eda sa sega ni rawata na yalo ni vuravura, na Yalo ga sa mai vua na Kalou, me da kila kina na veika sa solia wale ga mai vei keda na Kalou. A veika oqori keitou sa tukuna tale ga, ia ka sa sega ga ena vosa sa vakatavulica na vuku ni tamata, o koya ga sa vakatavulica na Yalo Tabu. Ni keitou sa vakatautauvatataka na veika vakayalo kei na veika vakayalo. Ia na tamata sa vakayago sa sega ni vakabauta na veika ni Yalo ni Kalou, ni sa ka lialia vua. A sa sega ni kila rawa ko koya, ni ra sa kilai vakayalo ga. Ia ko koya sa vakayalo sa kila na ka kece ga, a sa sega e dua sa kilai koya. Io, ko cei sa kila na loma ni Turaga, me vakatavulici koya kina? Ia sa tu vei keda na loma i Karisito. Wase 3. Ia koi au, au sa sega ni vosa rawa vei kemudou, na veiwekani, me vaka vei ira era sa vakayalo, me vaka vei ira era sa vakayago ga, me vaka vei ira era sa gone lailai ena nodra tu vata kei Karisito. Au sa vagunuvi kemudou ena wa ni sucu, ka segai ena kakana dina. Ni dou a sega ni rawata, edaidai tale ga dou sa sega ni rawata. Ni dou sa vakayago tiko ga, dou sa sega li ni vakayago tu ka ivalavala vakatamata, ni sa tu vei kemudou na vuvu kei na veileti? Dou sa sega li ni vakayago, ni sa kaya tiko e dua, Oi au sa nei Paula, ka dua tani, Oi au sa nei Apolosa? Ia ko cei ko Apolosa? Se ko cei ko Paula? A italatala wale ga dou sa vakabauta ena vukudrau, me vaka sa solia na Turaga ki na tamata yadua. Au sa tea koi au, sa vakasuasuataka ko Apolosa, ia na Kalou ga sa vakatubura. Sa qai ka wale kina ko koya sa tea kei koya sa vakasuasuataka, ia sa levu duadua ga na Kalou, o koya sa vakatubura. Erau sa tautauvata sara ko koya sa tea kei koya sa vakasuasuataka. Ia na tamata yadua ena rawata na kena isau me vaka na nona cakacaka. Ni da sa dau cakacaka vata kei koya na Kalou. Dou sa were ni Kalou, dou sa vale ni Kalou. Me vaka na loloma ni Kalou sa soli mai vei au, me vaka na matai ni vale sa vuku, au sa viritaka na yavu, a sa tara kina e dua tani. Ia na tamata yadua me sa lewa vinaka na ivalavala ni nona tara kina. Ni sa sega ni rawata e dua na tamata me viritaka na yavu tani, koya ga sa viritaki tu. ko Jisu Karisito ga. Ia kevaka e dua na tamata sa tara cake na yavu oqo, na koula, na siliva, na vatu talei, na kau, na co malai, se na vu ni sila, ena vakatakilai na cakacaka ni tamata yadua, ni na vakatakila mai na siga ko ya, ni na vakatakilai ena bukawaqa. Ia ena vakatovolei ena bukawaqa na cakacaka ni tamata yadua se sa vakaevei na kena ivalavala. Kevaka sa tudei na nona cakacaka e dua na tamata, sa tara cake ko koya, ena rawata na kena isau. Kevaka ena vakamai na nona cakacaka e dua, ena yali vua na kena isau. Ia ko koya ga ena vakabulai, ia sa na vaka ga na bula mai na bukawaqa. Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou, ka sa tiko vei kemudou na Yalo ni Kalou? Kevaka e dua na tamata sa vakarusa na vale ni Kalou, ena vakarusai koya na Kalou, ni sa savasava na vale ni Kalou. Ia sa i kemudou oqo. Me kakua e dua e vakaisini koya vakaikoya. Kevaka e dua vei kemudou sa nanuma sa vuku vakavuravura, me sesewa mada ko koya me vuku mai kina. Ni sa ka sesewa vua na Kalou na vuku ni vuravura oqo. Ni sa volai, sa rawai ira na vuku ko koya ena nodra ilawaki. Ka vaka tale, sa kila ko Jiova na nodra nanuma na vuku, ni sa sega ni yaga. O koya oqo me kakua kina e dua me vosa doudou ena vukudra na tamata, ni sa nomudou na ka kece ga. Se ko Paula, se ko Apolosa, se ko Kifa, se ko vuravura, se na bula, se na mate, se na veika sa tu edaidai, se na veika ena yaco e muri, oqo kece ga sa nomudou. Ia dou sa nei Karisito, ia sa nei koya na Kalou na Karisito. Wase 4. Me vakasami keitou na tamata yadua, ni keitou sa nona tamata cakacaka na Karisito, kei na italatala ena veika vuni ni Kalou. Ia e ke sa kilikili kei ira na italatala, me ra kune ni ra sa tamata dina. Ia sa ka lailai sara vei au mo dou lewai au, se me ra lewai au na tamata. Io, au sa sega dina ni lewai au vakai au. Niu sa sega ni kila e dua na ka kau sa cala kina, ia kau sa sega ni vakadonui kina. Ia sa i koya ga na Turaga ka lewai au. O koya mo dou kakua ni lewa e dua na ka ni se bera na kena gauna. Dou wawa mada me lako mai na Turaga. O koya ena vakaraitaka na veika ni butobuto sa vuni tu. Ena vakavotuya tale ga na nanuma ni yaloda. Ia ena qai dokai na tamata yadua mai vua na Kalou. Ia na veika oqo kau sa vakabaleta vei keirau kei Apolosa ena vukumudou, na veiwekani, mo dou vakatavulici kina mai vei keirau, mo dou kakua ni uasivia na ka sa volai tu, mo dou kakua kina ni doka cake e dua ka beca e dua. Io, ko cei sa qisi iko mo uasivi cake? Se cava sa tu vei iko sa sega ni soli vei iko? Ia kevaka sa soli vei iko, ko sa dokai iko kina ena vuku ni cava, me vaka sa sega ni soli vei iko? Dou sa qai mamau, dou sa qai vutuniyau, dou sa lewa vaka na tui ni keitou sa takali. Ia kau sa vinakata kevaka dou sa lewa dina, me da lewa vata tale ga kei kemudou. Ni kau sa nanuma sa lesi keitou na apositolo na Kalou me keitou muri sara, me keitou vakataki ira era sa lesi me mate, ni keitou sa vakaraitaki ki vuravura, vei ira tale ga na agilose kei ira na tamata. Keitou sa lialia ena vuku i Karisito, ia koi kemudou dou sa vuku ni dou sa tu vata kei Karisito. Keitou sa malumalumu, ia dou sa kaukauwa. Dou sa vakarokorokotaki, ia keitou sa beci. Ka yacova na gauna oqo keitou sa via kana, ka via gunu, ka luvaiwale, ka sa vakamavoataki, ka sega na neitou itikotiko. Keitou sa oca, ni keitou sa dau cakacaka ena ligai keitou, ni keitou sa vakasewasewani, keitou sa vosa vinaka, ni keitou sa vakacacani, keitou sa vosota, ni keitou sa vosa vakacacataki, keitou sa vakamamasu ga, keitou sa yaco me vaka na soqosoqo ni vuravura oqo. Io, na duka sa quaraki mai na ka kece, ka yacova na siga edaidai. Au sa sega ni vola na veika oqo meu vakamaduataki kemudou. Ia kau sa vakavulici kemudou ni dou sa vakataki ira na noqu gone ni toko. Ia kevaka sa udolu vakatini na nomudou ivakavuvuli vei Karisito, sa sega ni lewe vuqa na tamamudou. Niu sa vakatuburi kemudou mo dou nei Karisito Jisu ena itukutuku vinaka. O koya kau sa masuti kemudou kina, mo dou vakadamurimuri au. Au sa talai Timoci vei kemudou e na vuku ni ka oqo. O koya na noqu gone ni toko ka yalodina e na Turaga. Ia e na vakananumi kemudou ko koya e na noqu i valavala vei Karisito, me vaka na ka ka'u sa vakatavulica e na veiyasana kece ga e na veisoqosoqo lewe ni lotu kece ga. Sa viavia levu ko ira eso, me vaka ni'u sa sega ni lako yani vei kemudou. Ia ka'u na lako vakatotolo vei kemudou, kevaka sa vinakata na Turaga. Ia ka'u na sega ni kila na nodra vosa era sa viavia levu, na kena kaukauwa ga. Ni sa sega ni ka ni vosa wale ga na matanitu ni Kalou, sa ka ga ni kaukauwa. A cava dou sa vinakata? Me'u lako vei kemudou ni'u sa taura na kuita? Se me'u lako e na loloma kei na yalomalua? Wase 5. Sa rogo sara ni sa dua vei kemudou sa dauyalewa. Ia na dauyalewa vaka koya sa sega ni vosataki vei ira era sa sega ni lotu, ni sa dua sa taura na wati tamana. Ia dou sa viavia levu, ka sega ni tagicaka, me biu tani kina vei kemudou ko koya sa kitaka na ka oqo. Ia ko i au, ni'u sa yali vakayago, ia sa tiko vata kei kemudou na yaloqu, au sa lewai koya sa cakava na ka oqo, me vaka ka'u sa tiko kina, e na yaca ni noda Turaga ko Jisu Karisito, ni dou sa soqoni vata tu kei na yaloqu ki na kaukauwa ni noda Turaga ko Jisu. Me soli koya sa vakaoqo vei Setani, me vakarusai kina na yagona, me vakabulai na yalona e na siga ni Turaga ko Jisu. Sa sega ni vinaka na nomudou vosa doudou. Dou sa sega beka ni kila sa dau vakalevenitaka na i buli taucoko na leveni lailai? O koya mo dou qai biuta tani na leveni makawa, mo dou yaco kina me i buli vou, me vaka dou sa sega ni vakalevenitaki. Ni sa vakamatei oti e na vukuda na noda lako sivia, io na Karisito. O koya me da qai ia na soqoni, me kakua ga e na leveni makawa, se na leveni ni yalo ca, kei na i valavala ca, e na yalo savasava ga kei na yalodina sa sega ni vakaleveni. Au a vola vei kemudou e na i vola mo dou kakua ni dau tiko vata kei ira na dauyalewa. Ia ka sa sega ga vei ira na dauyalewa ni vuravura oqo, se vei ira na daukocokoco, se na daukovekove, se na dausoro ki na matakau. Ni sa rawa ga oqo kevaka dou lako tani e vuravura. Ia oqo ga ka'u sa vola vei kemudou, mo dou kakua ni dau tiko vata kei na dua sa vakatokai me wekada, o koya sa dauyalewa tiko, se daukocokoco, se dausoro ki na matakau, se dauveivakasewasewani, se daumateni, se daukovekove. Mo dou kakua ni kana vata kaya sa vaka kina. Sa noqu itavi li meu lewai ira era sa sega ni curu? Ia ko ira era sa curu dou sa lewa se segai? Ia ko ira sa sega ni curu sa lewa na Kalou. O koya mo dou qai biuta tani vei kemudou na tamata ivalavala ca koya. Wase 6. E dua beka vei kemudou sa doudou, ni rau sa veicudruvi kei na dua tani, me rau laki lewai e matadra na tawa yalododonu, ka me kakua ga e na matadra na lotu? Dou sa sega beka ni kila ni na lewai ira na kai vuravura ko ira era sa lotu? Ia kevaka dou na lewai ira na kai vuravura, dou sa sega beka ni yaga mo dou lewa na ka lalai sara? Dou sa sega beka ni kila ni da na lewai ira na agilose? Ia ka sega li ni vakalevu cake me da lewa na veika vakavuravura oqo? Ia kevaka dou sa ia na veilewai e na ka vakavuravura, dou lesi ira kina era sa dokai vakalailai sara e na isoqosoqo lewe ni lotu? Au sa vosa mo dou madua kina. E dina beka ni sa sega sara e dua vei kemudou sa vuku me lewai ira rawa na wekana? A ra sa lako na veiwekani me ra veilewai. Io, e na matadra era sa sega ni vakabauta. Ia sa qai ka ca vakaidina vei kemudou oqo, ni dou sa dau kauta na ka ki na veilewai. E vakaevei ni dou sa sega ni vosota ni dou sa vakacacani? E vakaevei ni dou sa sega ni vosota ni dou kovei? Ia ko i kemudou, dou sa dau veivakacaca, dou sa kovekove, io, vei ira na wekamudou. Dou sa sega beka ni kila ni na sega ni rawata na matanitu ni Kalou ko ira sa sega ni yalododonu? Dou kakua ni vakaisini kemudou. O ira na daudara, kei ira na dausoro ki na matakau, kei ira na dauyalewa, kei ira na viavia vaka na yalewa, kei ira na veimoceri vakatagane, kei ira na daubutako, kei ira na daukocokoco, kei ira na daumateni, kei ira na dauveivakasewasewani, kei ira na daukovekove, era na sega ni rawata na matanitu ni Kalou. Ia dou sa vaka kina e liu ko i kemudou eso. Ia dou sa sili, dou sa vakasavasavataki, dou sa vakadonui ena yaca ni Turaga ko Jisu Karisito, kei na Yalo ni noda Kalou. Sa tara vei au na ka kece ga, ia ka sa sega ni yaga na ka kece ga. Sa tara vei au na ka kece ga, ia kau sa sega ni laiva me rawai au e dua na ka. Sa ka ni kete na kakana, ka sa ka ni kakana na kete. Ia ena vakarusai rau ruarua na Kalou. Ia na yago sa sega ni ka me dau dara, ia me nei koya ga na Turaga. Ka sa yaga na Turaga ki na yago. Ia na Kalou ka vakatura cake na Turaga, ena vakaturi keda cake tale ga ena nona kaukauwa. Dou sa sega beka ni kila ni sa veitiki i Karisito na yagomudou? Ia meu kauta beka na veitiki i Karisito, ka cakava me veitiki i koya na yalewa dautagane? Me kakua sara. E vakaevei? Dou sa sega beka ni kila, o koya sa veitau kei na yalewa dautagane, e rau sa yago duabau? Ni sa kaya ko koya, o irau na le rua, e rau na yago e duabau. Ia ko koya sa kabita na Turaga, e rau sa yalovata. Dou dro tani mai na daudara. Sa ka e taudaku ni yago na ivalavala ca kece ga sa kitaka na tamata. Ia ko koya sa daudara sa ivalavala ca ki na yagona. E vakaevei? Dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou, o koya sa curumi kemudou, o koya dou sa rawata mai vua na Kalou, ia dou sa sega ni nomudou? Ni dou sa voli ena ivoli, o koya oqo mo dou qai vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Wase 7. Ia ena vuku ni veika dou sa volavola kina vei au, sa vinaka vua na tagane me kakua ni veiyacovi kei na yalewa. Ia me kakua ni ia na veibutakoci. Me sa bau vakawati na tagane yadua, ka me sa bau vakawati na yalewa yadua. Me ia vua na yalewa na tagane na ka sa dodonu ena veilomani, me vaka tale ga kina na yalewa vua na tagane. Sa sega ni veitaliataka na yagona na yalewa sa vakawati, sa lewa ga na watina. A sa vaka tale ga kina sa sega ni veitaliataka na yagona na tagane sa vakawati, sa lewa ga na watina. Dou kakua ni tarova na veiyacovi vakai kemudou, me ia ga ni sa vinakata ruarua ena gauna lekaleka, mo dou lalaga ki na lolo kei na masu. Ia dou qai veiyacovi tale, de dau veretaki kemudou ko Setani ena vuku ni nomudou dau veidomoni. Ia kau sa vosataka oqo, ni sa tara tu e segai ni sa vakaroti. Ia kau sa vinakata me vakataki au na tamata kece ga. Ia sa rawata mai vua na Kalou na tamata yadua na isolisoli e dui yaga. E dua sa vakaoqo, e dua tani sa vakakoya. Ia kau sa vosataki ira sa sega ni vakawati kei ira na yada. E yaga vei ira me ra tiko vaka kina me vakataki au. Ia kevaka era sa dredre ni tarovi ira me ra vakawati, ni sa vinaka na vakawati ka ca me dau gagano. Ia kau sa vosataki ira sa vakawati tiko, ia ka sa sega ni vakai au, na Turaga ga. Me kakua ni biuta na watina na yalewa sa vakawati. Ia kevaka sa dro, me kakua ni vakawati tale ko koya, se me rau veivinakati tale kei na watina. Ia na tagane sa vakawati me kakua tale ga ni biuta na watina. Ia vei ira ga sa vo kau sa kaya vakai au, sa segai na Turaga. Kevaka e dua na wekada sa sega ni lotu na watina, a sa via tiko vata kaya na watina, me kakua ni biuta tani. Kevaka sa loma ni tagane tawa lotu me rau tiko vata kei na watina, me kakua ni drotaki koya na yalewa. Ni sa vakasavasavataka na tagane tawa lotu na watina, a sa vakasavasavataka tale ga na yalewa sa sega ni vakabauta ko koya na watina. Ia kevaka sa sega ni vakaoqo, era sa tawa savasava na nomudou gone. Ia oqo, era sa savasava. Ia kevaka sa dro ko koya sa tawa lotu, me dro ga. Me qai veitalia ga na tagane se na yalewa sa lotu ni sa vakaoqo. Ia sa kacivi keda na Kalou me da tiko vakacegu ga. Ko sa kila vakaivei, o iko na yalewa, se ko na vakabula na watimu, se segai? Se ko sa kila vakaivei, o iko na tagane, se ko na vakabula na watimu, se segai? Ia me vaka sa solia yadua vei ira na tamata na Kalou, me vaka na nona tiko ni sa kacivi koya na Turaga, me tiko ga vaka kina. Au sa lewa me vaka kina e na veisoqosoqo lewe ni lotu kece ga. Kevaka e dua sa kacivi ni sa cili, me kakua ni biuta na cili. Ke dua sa sega ni cili ni sa kacivi, me kakua ni cilivi. A ka wale ga na cili, a ka wale tale ga na tawa cili. Ia sa sega ni vaka kina na talairawarawa ki na ivakaro ni Kalou. Me tiko ga na tamata yadua me vaka na nona tiko ni sa kacivi. O sa bobula beka ni ko sa kacivi? Kakua ni vuturi kina. Ia kevaka e rawa mo sereki, mo vakayagataka ga. O koya sa bobula ni sa kacivi koya na Turaga, sa qai nona tamata sere na Turaga. Sa vaka tale ga kina ko koya sa lalaga ni sa kacivi, sa bobula vei Karisito. Dou sa voli ga e na ivoli. Dou kakua ga ni nodra bobula na tamata. Na veiwekani, me tiko na tamata yadua kei na Kalou e na itutu sa tiko kina ni sa kacivi. Ia e na vukudra era sega ni vakawati, sa sega ni tu vei au na ivakaro ni Turaga. Ia kau sa lewa vakai au ga, meu kaya e dua sa rawata na loloma ni Turaga meu dina kina. A ka oqo kau sa nanuma sa yaga e na gauna ni ca oqo, me tiko wale ga na tamata sa vaka kina. Sa dua beka na watimu ko sa vauci kina? Kakua ni vakatovolea mo sereki tale. Sa sega beka ni dua na watimu ko sa vauci kina? Kakua ni vakasaqara e dua me watimu. Ia kevaka ko sa ia na vakawati, ko sa sega ni cala kina. Ia kevaka sa ia na vakawati e dua na goneyalewa, sa sega ni cala kina. Ia ko ira sa vakaoqo e na vakararawataki na yagodra. Ia ko i au, au sa lomani kemudou. Ia na ka oqo kau sa kaya, oi kemudou na veiwekani, sa vakalekalekataki na gauna sa vo. Ia oqo me ra vakataki ira era sa sega ni vakawati ko ira na tagane sa vakawati, kei ira era sa tagi, me ra vakataki ira era sa sega ni tagi, kei ira era sa reki, me ra vakataki ira era sa sega ni reki, kei ira era sa veivoli, me ra vakataki ira era sa sega na nodra ka, kei ira era sa vakayagataka na veika ni vuravura oqo, me ra vakataki ira era sa sega ni vakayagataka vakaca, ni sa lako tani yani na ivalavala ni vuravura oqo. Ia kau sa vinakata mo dou kakua ni lomaocaoca. Na tagane sa sega ni vakawati sa dau nanuma ga na veika ni Turaga, se me vinaka vakaivei vua na Turaga. Ia na tagane sa vakawati sa dau nanumaki na veika ni vuravura oqo, me vakayalovinakataki koya vakaivei na watina. Sa duatani na goneyalewa kei na yalewa sa vakawati. A yalewa sa sega ni vakawati sa dau nanuma ki na veika ni Turaga, me savasava tiko na yagona kei na yalona tale ga. Ia na yalewa sa vakawati sa dau nanuma ki na veika ni vuravura, se na vinakati koya vakaivei na watina. Ia na ka oqo kau sa kaya me yaga vei kemudou. Au sa sega ni via vakataotaki kemudou. Au tukuna ga na ka sa kilikili kei kemudou, mo dou dau qarava na Turaga ka sega ni lomaocaoca. Ia kevaka e dua na qase sa nanuma sa sega ni lewa vinaka e na vuku ni luvena yalewa, kevaka sa oti na gauna ni gone, a sa dredre ni tiko wale, me veitalia ga, sa sega ni cala ko koya, me ra vakawati. Ia ko koya sa dei sara na lomana, a sa sega ni dredre vua me tiko wale, a sa rawata ga na yalona, ka sa lewa ga e na yalona me taura tiko na luvena yalewa, sa caka vinaka. Sa qai vakaoqo, o koya sa solia na luvena yalewa me vakawati sa caka vinaka ga. Ia ko koya sa sega ni solia me vakawati sa caka vinaka cake. Sa vauca na yalewa na lawa, ni sa bula tiko na watina. Ia kevaka sa mate na watina, sa qai tara vua me vakawati tale ki na tagane sa vinakata ko koya, ka me ia ga kei koya sa nona turaga. Ia sa noqu lewa sa kalougata cake ko koya kevaka sa tiko ga vaka koya. Ia kau sa vakasama tale ga ni sa tiko vei au na Yalo ni Kalou. Wase 8. Ia e na vuku ni ka sa vakacabori ki na matakau, eda sa kila sa tu vei keda kece ga na vuku. Na vuku sa vu ni viavialevu, a loloma ga sa vu ni vakatataki cake. Ia kevaka e dua sa nanuma sa kila e dua na ka, sa sega ni kila na ka me vaka e dodonu me kila. Ia kevaka e dua sa lomana na Kalou, sa kilai vua ko koya. E na vuku ni kana ka sa vakacabori ki na veimatakau, eda sa kila sa ka wale duadua ga e vuravura na matakau. A sa dua bau ga na Kalou ka sega tale e dua tani. Io, sa dina sa tu na veika sa vakatokai me kalou, mai lomalagi se vuravura, me vaka ni ra sa lewe vuqa na kalou, ka lewe vuqa tale ga na turaga. Ia vei keda sa dua bau ga na Kalou, na Tamada sa vu vei koya na ka kece ga, eda sa nona ga ko i keda. A sa dua bau ga na Turaga ko Jisu Karisito, sa caka kina na ka kece ga, ia ko i keda ena vukuna. Ia ka sa sega ni nodra kece ga na tamata na vuku oqo. Io, sa so era sa nanuma sa dina na matakau, a ra sa kania me vaka sa vakacabori ki na matakau. A sa dukadukali kina na yalodra ni sa malumalumu. Ia na kakana sa sega ni ka eda vinaka kina vua na Kalou. Ia kevaka eda sa kana, eda sa sega kina ni vinaka cake. Kevaka eda sa sega ni kana, eda sa sega kina ni ca sobu. Ia mo dou raica vinaka de yaco na nomudou veitalia vakaoqo me vaka era tarabe kina ko ira era sa malumalumu. Ia kevaka e dua sa raici iko sa tamata vuku ni ko sa tiko ena vale ni matakau mo kana, ena qai sega li ni doudou cake kina na loma i koya sa malumalumu me kania na veika sa vakacabori ki na matakau? Ia na nomu vuku ena vu ni nona rusa na wekada sa malumalumu, sa mate kina na Karisito. Ia ni dou sa cala vakaoqo vei ira na veiwekani, ka vakacacana na lomadra sa malumalumu, dou sa cala vei Karisito. O koya, kevaka sa tarabe na wekaqu ena kakana, au na sega sara ni kania na lewe ni manumanu ka tawa mudu, de tarabe ena vukuqu na wekaqu. Emeni.